Bwebwenato in, kein kajilu ej bwebwenato in aḷ eo an irooj eo ej pād ilo Ṇadikdik ak ḷak did kab leḷḷap eo jinen rej pād ilo Jelbōd. Ej take raan kijoñ eo bar tartakḷọk eañor ito aḷ eṇ ñan Jelbōd bōk ito jikin aelōñ eo bwe ijo aḷ eṇ ej pād ie aelōñ eo ilo Ṇadikdik. Ḷak etal bar kijoñ ro me rej etale aḷ eo, ta ḷe ej take ipuktak lowaan jikin eañor in, a ejjab ke kijoñ eo ḷak did ej tartakḷọk jān Jelbōd. Ebar buñto lañ im nana lañ, ebar bwillọk wa eo an kijoñ im jerak. Ebar tōpḷọk aḷ ṇe im ej ba, jerak iwa ko waami ḷaji pāl ko, jerak im tartak waj, koon itaḷe, jutak to, koon itaḷe, okok to, koon itaḷe, eañor to, kuñañ in kōdọ, elkaki to. Ebar eañor aḷ eo ruo ḷak bar tartok. Jenwan wōt kijoñ eo ebar mour to ñan Jelbōd. Eṃōj leḷḷap eo jinen eba, ta ḷe kwōn bar lale reiruj iaan eo kwōj baj bōktok kaṇe wōt jāni me kaṇe im kakōṇ kaṇe. Ak kwōn baj ṃōñā wōt bwe ejjeḷọk juon eṇ enaaj wōt in kōṃakūt jāni. Ebar ruj raan eo etakḷọk. Jerak iwa ko waami ḷaji pāl ko, jerak im tartak waj, koon itaḷe, entak to, koon itaḷe, okok to, koon itaḷe, eañor to, kuñañ in kōdọ im lekaki to. Ebar ko to kijoñ eo. Reḷak bar tartak im lale aḷ eo ej kobban. Ejerak inej eo an irooj ro im tōptōp to ñan Jelbōd. Leḷḷap eo eba, ioḷe, ejja men in kar ba wōt kwōn lale ta ṇe kwō ij kōṃṃane ke jeñe kwōj baj etal im kōnnaan ke er im aljek to kijerro ṃōñā, kwō etal im bọti to ṃōñā kaṇe. Eba ekwe, etal im pād ilo dekā in liktata ak kōṃṃane tok juon tūrin ṇọk kein an wekar e mejān jar ko bwe jekōṇaan iurōk ijo kwōj lale kain eo kile. Men eo ej lippọṇe jar ko ej wa im mej wōt. Etal im aolep jar ko im mej im mej irooj eo. Erro amej jeraaṃṃan.